Иса Аллагьдин кӀвалин гьаятдиз гьахьна. Ана гуз-къачузвайбур чукуриз эгечӀна. Ада абуруз лугьуз хьана: Каламра зи кӀвал дуьа ийидай кӀвал я лагьана кхьенва, амма куьне ам гьинавачир гьарамзадайрин макандиз элкъуьрнава. Ада Аллагьдин кӀвале гьар юкъуз чирвилер гузвай. ЧӀехи хахамар, тавратдарар, агъсакъалар ам рекьидай са мумкинвилихъ къекъвезвай. Амма чпин фикир кьилиз акъуддай са рехъ абуруз жагъизвачир. Халкьди лагьайтӀа, алтӀушна къанихдаказ адан чирвилериз яб гузвай.